Marcos Kapitulo 4. At migmulayang pepasibayong tinuro leleday at malat. At linapit kaya ing metong amaragul akekaldan. Nung inya linubya king metong abangka. At linuklukya king dayat malat. At ding kekaldan at iluking gabun leleday at malat. At tiro nung dakal abage king alimbawa. At sinabi na karela king kayang tuturo. Makiramdam kayo. Oy ni, ing mananaman linwalya bang tanam. At milyari, inyang tanamya, ing aliwa king bini, may baldug king kekhaban na ningdalan, at ding ayop dinatangla, at penganda. At ing aliwa may baldug king kabatuan, nung nuka rin alang dakal agabun, at tinubong agad, uling mababaw mo ing gabun. At pangaslag ni Aldo, may panat, at uli ni ngalang yamut, may langi. At ingaliwa may baldug king busal ning suksok, at may ragul ing suksok, at may puput ing bini, at may munga. At ingaliwa may baldug king mayap agabun, at inyang tumubo at mitas, may munga. At ing metong, may mungayang at lumpulo. Ing metong anamapulo at ing metong dinalan. At sinabi na, ing makibalugbog ang makiramdam, makiramdam ya. At inyang bigdili-dili ni, detang makapatulog kaya pati na ding 12, kitnande tungkol ka ring alimbawa. At ya sinabi na karela, kaya kayo mipakilala ing misteryo na ning kayarian na ning Diyos. Dapot karing at yulwal, miparalan ngan king alimbawa. Bang nung lalawela, akakitda, at era atatalastas. At nung makiramdamla, daramdamanda, at era atitingin. Amagkang miyuman mibalik lalub, ating kasalanan da, ipatawaran. At sinabi na karela, atatalastas iting alimbawa, at makanano yoping atalastas di hanggang alimbawa. Ing mananaman, tatanam na ing amano. At deti ilapin detang karin king kekaban na ningdalan, anong numitanam ing amano, at deti inyang damdamanda, kanita murin, datang ya isatanas, at dala na ing amanong mitanam king lubda. At makanyan mo naman, iniing mitanam king kabatuan, deti, pangadimdamda ing amano, gadlang matulang tinanggap. At lamig-yamut king sarili ra, nung sagasaguli lang panahon. Inya pamanyetang naning lungkot o ligalig uli naning amano, agad lang mitakit. At ding aliwa, ding mitanam busal naning soksok, deti ilang makiramdam king amano. Ating kalingas-ngasan king yato, ing pirayit ning pibandyan, at marawak kapag nasan tungkol king mialiwang bage, pamanlug na, mapuput ing amano, at na mamunga. At deti, ilang mitanam king gabun amayap, pakiramdaman da ing amano, at tatanggapan da, at mamunga 30, at siya na mapulo, at siya dinalan. At sinabi na karela, dadalay wari ing sulu bayang ibili lalam na ning takalan, o lalam na ning pagkeran, ate bayang ibili king pagsulugyan? Huli nga lang nanumang bage makasalikot, mi bulalag. O nanumang makalihim, mi dala king sala. Nung ninuman ing makibalugbog ang makiramdam, makiramdam ya. At sinabi na naman karela, tingiran niyo ing kekong daramdaman, king sukad a kekong panyukad, karin ko masukad.
at lalo ko pang midinan maigit. Uling ing makiatin, midinan niya, at ingala itamang atsukeya, milako. At sinabi na, makanyan niya ang kayarian na ning Diyos. Antimo ing meto nga taong misalbag bini king gabon. At meto tudya, at mi bangon king bengi at king aldo, at ing bini tutubo at daragul, ay nabalo nung makanano. Uling ing gabon, talagang mamungaya king kayang sarili. Ing muna bulong, tutuki ing tinalage, at kay bat binutil amangat mo king tinalage. Dapot nung imbunga matuana, agad ng palutan king lahit, uling dinatang na ing pamamalot. At sinabi na naman, kaysano tayo ipakitulad ing kayarian na ning Diyos? O kaysano nga limbawa aselasayan tayo? Katulad ning binutil ning mustasa, apangatanam na king gabon, agyamang malatiyang dili karinganggang binutil king gabon. Makanyan man, pangatanam na, mitasya at laluan no padagul di hanggang guli, at manyangayang mga ragul, nanupata, ding ayop banwa, makapagsantong la king kayang lilong. At karing dakal aantikaniti nga limbawa, sasabya na karela ing amano, agpang king agyuna ning karelang pamanamdam. At eno pekisabian nung emo king alimbawa, dapot king makasalikot, sa salisaya nungan ding bage karing kayang alagad. At kanita muring aldo ito, pangagat panapon, sinabi na karela, dalakit tamo kangat ba? At inyang lakwa na no ding malda, delare nung makanano ing pangabili na king bangka. At atin naman ka rin abe ng aliwang bangka. At tinyup ing meto nga masikan abagyo, ating alon lulub king bangka, nanupata kakatmune. At ya at yuking mulin, matutudya babo ning metong aulunan. At gigisingan de, at ngarakeya, Maestro, e balake ka na numan ing mateta mo? At migising iya, at sebiyanan na ing angin. At sinabi na king dayat malat, magpayapa ka, tahimik ka. At tinok nang ing angin, at mi ka maragul akaratunan. At sinabi na karela, bakit may tatakutan kayo? Ala ko pang kasalpantayanan? At ila binalang may takutan. At may sabi-sabi la, ing metong at metong, ninupin iti, ay ing angin man ating dayat malat, pamin tumande?